आकाशवाणी इम्फाल Ngangbam Nganthoi पाव पाजरी अहानबद मरुओइबा पाव मुख्यमंत्री नोंथोमम बिरेन हाइरी महिरोय अनि फादुना हातकी हाइबा थौदोक्ता चेनबसिंग फानबा होनरी महिरोय अनिगी थौदोक अदुगी मतांगदा कुपना थिजिनबा सीबीआई गी अखनबा कांगबो अमंग से इम्फाल दा थुंगलगनी मिशन स्कूल्स ऑफ एक्सीलेंस प्रोग्राम की मखादा ngasi प्रधानमंत्री ना गुजरात ता प्रोजेक्ट के संगागनी खरगी नजatra होनगनी अमसुंग राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ना ngasi इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड 2019 यंथोकलगनी मुख्यमंत्री नोंथोमम बिरेन हाइरी महिरोय अनि फादुना हातकी हाइबा थौदोक्ता सेनबसिंग फादुना मतिक चाबा सेराक पिनबा राज्य अमदि केंद्र सरकारना पुनः थबक तौमिनरी सेनबसिंग फानबगिदमक केंद्र की गृह मंत्री अमित शाह पाव फाउनरी हाइनसु मुख्यमंत्री ना हाइरी सोशल मीडिया दा थागलक वारोल मदा मुख्यमंत्री ना हाइ महिरोय अनिगी थौदोक अदुगा मरी लेनना कुपना थिजिनबा सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन सीबीआई की डायरेक्टर ना लुसिंगबा अखनबा कांगबु अमा ngasi इम्फाल दा थुंगलगनी थौदोक अदुगी मतांगदा थिजिनबगिदमक अखनबा फ्लाइट अमदा सीबीआई की कांगबु असि इम्फाल दा लाकदबनी अमरोमदा मखाताना महिरोय सिंगी इरांग लाकपा याई हाइना चिंगनबदगी सरकार ना ngasi हौना था असिगी 19 इराय नुमित फावबा महिलोय संग सुती थादोखरे अदुमकपु सरकार ना सुती थादोखरबसु महिलोय सिंगना मखाताना खोंजंग चंगसिलकपा याबगी चिंगनबा लेबना सिक्योरिटी फोर्स की कांगबु सिंग इम्फाल की मरुओइबा मफम सिंगदा मिकुपना होम सिंगना ngak सेंदुना लेरी मणिपुर मोबाइल इंटरनेट डाटा सर्विस थमलंबा अथिंग लौथोखिबै कान कानदना अमुक हन्ना नुमित मंगानी थिंजिनख्रे राज्य की होम की जॉइंट सेक्रेटरी न थोप चेरोलमदा हाई अथिंग बसी अक्टोबर अमगी नुमिदांग पुंग 8:45 फाव चनगनी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म सिंग व्हाट्सएप फेसबुक इंस्टाग्राम अमदी ट्विटर न जिंगबदा इरांग थोंनिंगाई ओइबा वाफम क्या लेप्तना संदोरकपदगी मियाम की पुंसी अमसुंग लनथुम सिंग ngak सेनबगीदमक सेक्शन थोरांग ओइना खोंथांग असि लौखलकपनी सरकार न थमलिबा थिंग बसिगी मायोक्ता थबक तौबसिंगी मथक्ता आइनगी ओइबा थबक सिंग लौखटकनी हाइना सु चेरोल सिना मखा तारी जुलाई 3 तगी मांगखिबा महिरोय अनिबु खुलाई पाइबसिंगना फादुना हातखिबगी फोटो सिंग वायरल ओइरखिबा अदुगा मरी लेनना ngarang numitang Imphal gi mafam kayada miyamna khongjang changsinki security force ki kangbuna irang laksina bohana bada tear gas cell na singba kapki Imphal West ki manung chanba tera Kwakaithel singjamai kawa amasung naurim lekai na singba mafam singda miyamna lambi sorakta thoraktuna irang hauki lambi da tayar mai thabata natana uwa phaijinduna charok sing thingki ngarang numidang wairamdagi khongjang adubu laksina bohana bada ngasi nongalamdai phawba security force ki kangbuga मियाम गा चाउना मुकनखी थौदोक अदुदा कगवादा लेबा सिंजमई पुलिस स्टेशन मनाक्ता खोंजंग चंगचिन बा यावबा मियो एमा नोंमै मरुना पानबदगी राजमेडी सिटी दा लाइकनरी महिरोय अनि फादुना हातखिबगी थोंगबु यानिंगदबा फोंदोक्तुना ख्वाइरंबल कैथेल फंबी इमा सिंग ngasi कैथेल असिदा वाकत मिफम चथखरे वाकत मिफम दुदा सरुग याखिबा सिंगना सरकार की इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट मथौ तौद्रबरा हाइना वांग हंगलकपगा लोइनना अथुबा मतमदा मिहार असिदा सेनबसिंग फादुना चैराक पियु हाइना तक्सिलकली वाकत मिफम दुदा सरुग याखिबे अमना हाइ थौदोक अदुगी मतंगदा थिजिनबा सीबीआई दा सिनखिबा सि मियामना अपेनबा ओइदे राज्य असिदा ममंगदा थोखिबा थौदोक यागी मतंगदा सीबीआई दा थिगनबा सिनखिबा लेख्रे अदुबु ngasi फावबा चपचाबा अजुम्बा वायल पुथोकपा ngamdana लेरी इम्फाल की तोंगान तोंगान बा मफम क्या दसु महिरोय अनि की थौदोक अदुगी मतंगदा यानिंगदबा फोंदोक्तुना वाकत मिफम चथखी लोइनना मरी लेनबा सिंग अथुबा मतमदा मरा लेबा सिंग फादुना चैराक पियु हाइना दाबी तौरी अकंगनबा पावमा फंगबदगी असम राइफल्स अमसुंग मणिपुर पुलिस के अकपुनबा कांगबु अमना चुराचंदपुर जिला की बिजांग विलेज एरिया दा थीबा हुमबगी थबक चथबदा यामलबा खुसु खुलाई सिंग फागतले असम राइफल्स की सेरोल अमना हाइ फागलबा खुलाई सिंग अदुगी मनुंगदा कंट्री मेड ऑटोमेटिक राइफल अमा कार्बाइन मशीन गन अनि 9mm पिस्तौल अमा सिंगल बैरल राइफल अमा मसुंग मोटार सेल तरेट याउरी फागलबा खुसु खुलाई सिंग अदु सनाइकोट पुलिस स्टेशन दा सिनखरे कक्सिंग थौबाल चुराचंदपुर नोने अमसुंग इम्फाल वेस्ट जिला सिंगी सिंगनबा मफम सिंगदसु सिक्योरिटी फोर्स ना मखाताना थीबा हुमबगी थबक चथरी मणिपुर पुलिस कंट्रोल रूम की चेरोलमदा हाइ थीबा हुमबगी थबक चथबदा नोने जिला की जौजांगटेक एरिया दा सारंबा बंकर अमा थुगाइखी ताबिरिबा पावसे आकाशवाणी इम्फाल दगिनी मिशन स्कूल्स ऑफ एक्सीलेंस प्रोग्राम की मखादा ngasi प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना गुजरात की सोता उदयपुर दा
lupa koti 5,500 henbagi project kaya sanggagani kharagina jatra hongani. Hariba project sing asigi manungda Mission Schools of Excellence ki lupa koti 5,500 gi school infrastructure project yauri. Pradhan Mantri na Vibrant Gujarat Global Summit sahi kun mapung pharakpagi thorom amada su saruk yagani. Akasmani paumina hai English ngani ahumda Ahmedabad ki Tagore Hall da malem gi mihut chahumna saruk yaduna haukiba summit asi hayeng sahi kun mapung pharagani. Gujarat ta tamthiba yuar haba thokibagi khudongchadaba mayoknaringai matamda malem gi karbar wala sing raijadu da mijeng changhanabagi pandamda matamdugi Mukhyamantri Narendra Modi na Vibrant Gujarat Global Summit asi haudokhlambani. Haukiba sahi kun asida summit asigi mapana Gujarat asi lalolitiki lamda mangjil thaba raijama oiba ngamle. English ngani tarama panda pangthokiba summit ta malem gi tongan tongan balibak sa mukuntra mangai henbadagi miyoi lising kayana saruk yakhi. Rashtrapati Draupadi Murmu ngasi Madhya Pradesh ta pangthokadaba thorom amada India Smart City Award 2023 yentoklagani. Award asi English ngani tara nipandagi Kendra gi Housing amasung Urban Development Mantraloina Smart City Mission gi makhada piduna lakli. Award yentokpagi thoramda Smart City chamagi mihut sing saruk yagani. Smart City Award asi sahar gi lamda anoba wakhalon chawkharanaba amasung haithoi singthoiba hengaranaba pandamda pibani. Rashtrapati Draupadi Murmu ngasi nongmugi khongchata Madhya Pradesh ta satkani. Mahakna Indore amasung Jabalpur da pangthokpa tongan-tongan ba thorom singda saruk yagani. Jabalpur gi IIT BM Auditorium da Rashtrapati ngasi Madhya Pradesh High Court ki anoba building sanaba jatra hongani. World Tourism Day ngasi malem sinba thungna pangthokli. Tourism chawkharanaba pandamda sahi khudingi September 13 ta palan thorom asi pangthoktuna lakli. Tourism ki maru oiba amasung masina Samaj Kala Sanskriti Rajniti amasung selthum gi lamda piba kanaba sing malem pumbada khanghanaba pandamda thorom asi paksana pangthoknari. Kumsi sahi gi numida sigi wakalondi tourism amasung green investment haibasini. Tourism na miyoi million kya thaba phanghanduna malem gi leba kharadadi selthum gi lamda tourism khaktana sobo resource oiri. Kendra gi Road Transport and Highways Mantri Nitin Gadkari na hairi miyamna electric bus sing yamna pamnarakliba sigi yanglaga sarkarna Delhi dagi Jaipur phawbo electric highway semganaba honari. New Delhi da ngarang pangthokpa kunsuba Indo-US Economic Summit ta mantri na wafam asi phangdokhibani. Sri Gadkari na hai khudongchaba kaya yawba bus sing puraknaba sarkarna tharang tawri masida aeroplane tongmuda piriba khudongchaba kaya su phangangani. Mahakna hai hairiba bus sing asi diesel na chenba bus sing ga changdamnabada sada kunthra gi senpham hanthanba ngamgani. Electric bus sing asina Jaipur dagi Delhi phawba chatpada saurakna pung 2 minute yankhairom changani hairi. Terrorism, extremism amsung hingsa laksina bhonabada rajniti gi oiba setpa phirep leiba tangai phade haina mapan thorom mantri Dr. S. Jaisankar na United Nations ki General Assembly da phongdokhre. New York tangrang United Nations General Assembly gi humudra nipan suba mifamda wangang laduna Dr. Jaisankar na hai lebak amagi apunba ngamkhai gi saruk puikai khumnabaga loinana lebak manunggi oiba wafam singda atopa lebak na khut thingjinba khak tawroidabani. Aing asagi khalkai tharakliba thingnaba amasung malem gi oina chinjak amasung energy gi awat pasing men khatnaba honabada lebak khudingmangna manaba thodang lominanaba su mantri na taksinki. Sub Under 19 Football Championship ki semi final da ngasi Bharat ka Nepal ga thengnaragani. Match asi Kathmandu da ngasi numidang wairam pung 5:35 dagi sanaba hogani. Aroibada maroiba paw amuhana. Mukhyamantri Nongtomam Biren na hairi mahiroi ani faduna hatkhi haiba thodokta chenaba sing fanaba honari. Mahiroi ani gi thodok gi matang da kupna thijinaba CBI gi akhanaba kangbu amang asi Imphal la thunglagani. Mission Schools of Excellence program gi makhada ngasi Pradhan Mantri na Gujarat ta project kya sangagani kharagina jatra hongani amasung Rashtrapati Draupadi Murmu ngasi India Smart City Award 2023 yentoklagani pauloi jare.